السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا وسهلا بكم أحبائي التلاميذ في هذا الفيديو الجديد من فيديوهات قناة أجيد فهم ببساطة. فيديو اليوم يهم درسا من دروس الفرنسية، وهو درس لا conjugaison. عنوان الدرس لو تيتر هو لو فيتور دو لانديكاتيف. إذن لفهم هذا الدرس، لفهم لو فيتور دو لانديكاتيف، ابقوا معنا. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. شنو هو لو فيتور سامبل؟ Le futur simple est un temps de l'indicatif. Il exprime un fait ou bien une action qui se déroulera plus tard. يعني هو واحد لو طون تيهم المستقبل و تعبر لنا على واحد الحدث ولا واحد الواقع اللي ما غاديش يكون الآن، بيكون من بعد. Les terminaisons du futur simple هما AI, AS, A, ONS, EZ, ONT. هنا خصنا نعرفوا واحد الحاجة أعزائي التلاميذ، هو هاد لي تيرمينيزون راه هما نفسهم بالنسبة لجميع لي فيرب. إذن لي فيرب برومي جروب، دوزيام جروب، تروازيام جروب، تو لي فيرب عندهم les mêmes terminaisons ديال le futur simple. وهاد les terminaisons تنزيدوهم على l'infinitif du verbe. يعني تنخليو le verbe à l'infinitif وتنزيدو عليه هاد les terminaisons. Okay. Donc ناخدو un exemple d'un verbe de premier groupe. Par exemple ici le verbe parler est un verbe de premier groupe. Regardez la terminaison ER. Donc كيف ما قلنا تنخليو لو فيرب l'infinitif ديالو وتنزيدو عليه لي terminaisons selon les personnes، selon les pronoms هنايا. Je parlerai، tu parleras، elle parlera، elle parlera. Nous parlerons، vous parlerez، elles parleront. Donc مفهوم. Un autre exemple d'un verbe de deuxième groupe, prenons l'exemple du verbe finir. Regardez les terminaisons. Donc, on ajoute les terminaisons du futur simple à l'infinitif du verbe. Donc, je finirai, tu finiras, il finira. Nous finirons, vous finirez, ils finiront. نتمنى يكون واضح. ونمروا un exemple de troisième groupe. Un verbe de troisième groupe, le verbe prendre. Comme vous voyez ici, le verbe prendre au futur, حيدنا ودرنا les terminaisons ديال le futur simple. Je prends. كيف ما قلنا بأنه le futur simple قلنا بأنه il exprime un fait ou bien une action qui se déroulera plus tard, c'est-à-dire il n'a pas que cette action n'a pas encore eu lieu au moment où nous nous exprimons. يعني أن تنعرفوا بأن الفيتور كي قلنا هو تعطينا واحد الحدث اللي مازال ما وقع بالنسبة للآن اللي تنهضروا، يعني تيكون في المستقبل. إذن إلا لقينا في الجمل دي زانديكاتور دو طون بحال هادو مثلا، هاد لي زانديكاتور تيساعدونا بأننا نديرو الجملة أو فيتور. هنايا إلا لقينا في الجملة بادية بدومان ولا لو لوندومان، لقينا مثلا بلو تار، لقينا le jour prochain ou bien la saison prochaine, exemple l'été prochain, le printemps prochain, le mois prochain, l'année prochaine, les vacances prochaines. بحال هكا كلهم فيهم prochain. هاد prochain تتساعدنا نديرو le futur simple. نمروا les deux auxiliaires. بالنسبة l'être ou avoir، ils ont une conjugaison spécifique. يعني عندهم واحد لا conjugaison خاصة، وهذا خصنا دائما نحفظوا لا conjugaison ديال être ou avoir مزيان. Donc avoir au futur simple
il se conjugue de cette façon. Alors, j'aurai, tu auras, il aura, elle aura. Nous aurons, vous aurez, ils auront, elles auront. هنا خصني نحفظ هذه كيف ما قلنا لانها مهمه لنا في ان نوتر طون لا كونجيغيزون ديال لي زوتر فيرب او فيتور اونتيريور. عقلوا على هذه القضيه. Pour être, la conjugaison au futur, donc être au futur simple, je serai, tu seras, il sera, elle sera. Nous serons, vous serez, ils seront. Le cas exceptionnel ديال les verbes كيف ما قلنا les verbes ont ELE بحال le verbe appeler يعني qui se termine avec ELE. عشان نديرو لهم في لا كونجيغيزون ديالهم هنا هاد لا كونسون تتدوبلا يعني تتولي تتزاد واحد ان اوتر ال. تنقولو j'appellerai tu appelleras donc vous regardez هنايا واحد ال تتزاد في لا كونجيغيزون ديالو. Le deuxième cas exceptionnel concernant les verbes en ET. ET, par exemple, le verbe acheter. Le verbe acheter au futur, غادي نلاحظوا بأنه تتزاد عليه واحد لاكسون هنايا كتولي j'achèterai. J'achèterai. J'achèterai au futur. لاحظوا هنايا هاد لاكسون تتزاد هنايا. منا تكون هاد لا غومارك هادي تردوا ليها البال وتنتبهوا اثناء التمارين ديالكم. Le dernier cas exceptionnel du futur simple, il y a les verbes qui se terminent par y. Par exemple, le verbe essayer. Le verbe essayer, had le y تتحيد وتتبدل en i. Donc on change le y par i et on dit j'essuierai. لاحظوا هنايا y ما كايناش بدلناها ب i. نتمنى احبائي التلاميذ هاد لا فيديو تكون فهمتكم tout ce qui concerne كاع اللي تيهم لو فيتور سامبل. والى درس اخر من دروس الفرنسيه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.